bisa tembus gak pak? Nah, Hah? Di lo. Jalan ke tanah semua, Tangan. tanah semua pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua ya Selamat datang kembali di channel youtube Reja Singkawang Wang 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 <gifat> Oke teman-teman kali ini Reja akan membuatkan konten vlog Ya kita akan melihat bagaimana progres pembangunan jalan utama Akses utama menuju bandara internasional kota Singkawang Atau kota Amoy ya teman-teman ya yang mana bandara ini akan ditargetkan maksimalnya itu di bulan Februari atau di awal tahun ini sudah rampung, ya teman-teman. Ya, biar kota Singkawang ini, pada saat perayaan Imlek dan Cap Gome nanti, akan lebih meriah dan akan lebih memiliki akses lebih gampang untuk menuju kota Singkawang, terutama buat wisatawan-wisatawan yang akan berkunjung ke kota Singkawang. Nah, jadi sebelum kita menuju ke lokasinya, kita akan updatekan dulu ini adalah gerbang cap Gome atau gerbang utama memasuki Kota Singkawang dari arah Kota Pontianak atau arahnya luar dari Kota Singkawang yaitu perbatasan antara Kota Singkawang dengan Kabupaten Bengkayang dan ini kita langsung memasuki tikungan pertama ya. Dan di sekitar sini juga ada yang namanya Hotel Horizon, Ultima Singkawang, ya teman-teman. Ya, yang pernah reja up, uh, vlog juga di konten eh di channel ini. Nanti teman-teman tinggal lihat aja suasananya bagaimana. Nah, kita akan melihat-lihat dulu gerbang Cap Gome ini yang dibangun oleh perusahaan PT Kapal Api. Nah, jelas lebih enak, teman-teman. Ya, nah, jadi uh, gerbang ini merupakan gerbang yang sangat megah yang berada di kota Singkawang tepatnya di daerah selatan kota Singkawang atau berbatasan langsung dengan Kabupaten Mekayang atau teman-teman kalau misalnya dari luar Kalimantan Barat atau dari Pontianak nah teman-teman akan menemukan gerbang ini dan ini akan menjadi patokan teman-teman kalau seandainya akan ke bandara kota Singkawang karena bandara kota Singkawang ini dari gerbang ini kurang lebih sekitar 1 kilo nanti kita akan menuju sana. Tentunya teman-teman akan tahu lebih jelasnya lokasi akses jalan utama bandara yang akan dibangun tepatnya di bulan-bulan Januari atau Februari ini sudah harus rampung dan sudah beroperasi ya, teman-teman ya. Oke, teman-teman, kita akan melihat-lihat dulu bagaimana suasana gerbang Cap Gome ini kalau saat sore-sore seperti ini memang ramai sekali dikunjungi oleh uh, Warga, baik itu warga kota Singgawang ataupun warga luar kota Singkawang yang sedang weekend atau liburan, berwisata, dan mereka selalu mengabadikan momennya ketika mereka berada di kota Singkawang di gerbang ini. Teman-teman, oke, kita akan menuju ke lokasi bandara yang akan kita lihat progresnya seperti apa, ya? Yuk! Ya teman-teman sekarang kita berada di jalan akses yang akan dijadikan lokasi jalan utama menuju Bandara Kota Singgawang ya teman-teman ya Nah, ini tepatnya di daerah Pasir Panjang. Jadi, kalau kita ke arah sana, itu kita ke arah Pontianak. Kalau sana, kita ke arah Singkawang, teman-teman. Sekarang, kita berada di lokasi, yaitu nanti yang bakal dijadikan simpang. Ini jalan utamanya, nanti yang langsung menuju lokasi Bandara Internasional Kota Singkawang, ya. Nanti kita akan coba ke dalam, kita akan melihat progres pembangunan bandaranya, jalannya, dan segala macam. Yang bakalan pastinya, di Reja Singkawang bakal akan selalu update apapun pembangunan-pembangunan yang ada di Kota Singkawang. Oke? Okay? Yuk, sekarang kita akan menuju ke lokasi bandara. Teman-teman, sekarang kita berada di jalan di dalam, ya, di lokasi bandara Kota Singkawang. Maksudnya, jalan menuju arah bandara. Nah, ini jalan utamanya, ya, teman-teman. Ya, cuma masih dalam proses pengerjaan dan pembangunan, teman-teman. Nah, di sini kita akan disuguhkan dengan pemandangan yang sungguh sangat luar biasa, teman-teman. Karena apa ya? Di sini kita akan, kalau kita nanti e, melewati jalan akses ini, tentunya kita akan melihat betapa indahnya pemandangan alam di tanah Borneo, khususnya di Singkawang nih, teman-teman. Nah, teman-teman bisa lihat bagaimana. Lokasi yang nanti bakal jadi akses jalan utama menuju Bandara Kota Singkawang, eh, ada Bung Yanto. Nah, ini termasuk tim saya, bagian kameramen juga, ya. Nah, ini kita keliling, ya, keliling kameranya, saya kelilingin. Nah, jadi teman-teman, untuk lokasi bandaranya ini, jalan aksesnya ini baru dalam proses sekitar 20 kilo ya. Tadi kita ketemu dengan salah satu pekerja yang menjelaskan akses jalan ini masih baru tahap sekitar 2 kilo, teman-teman. Jadi masih kurang lebih sekitar 8 sampai 10 kilo baru sampai ke lokasi bandara. Nah, cuman tadi kita sampai di ujung titik yang mana titik yang jalannya itu terakhir yang bisa kita lewati pakai ah ini motor. <laughs> karena saya tidak pakai mobil ya, karena saya pakai motor karena saya sudah yakin jalannya ini susah buat kendaraan mobil. Apalagi mobil keluarga ya. Nah, jadi kita pakai motor dan itu pun batas jalan yang tadi kita lewati yang kita sampai sana itu jalan terakhir yang bisa dilewati oleh motor kalau yang seterusnya lagi itu jalan kita harus pakai kendaraan yang rodanya termasuk roda rantai lah ya jadi agak susah kalau kita mau akses pakai kendaraan motor oke teman-teman seperti inilah progres pembangunan Bandara Internasional Kota Singkawang yaitu jalan akses utamanya dari pasir panjang menuju lokasi bandara nanti ya. Nah, nanti kita akan ke Pangmilang. Kita akan ke Pangmilang. Kita akan melihat progres pembangunan bangunan dan serta kelengkapan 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 bandara yang ada di lokasi bandara tersebut, yaitu di daerah Pangmilang. Oke, kita akan lanjut nanti di konten selanjutnya di lokasi pembangunan bandara internasional Kota Singawang. Oke, jangan lupa subscribe, share, like dan komen biar teman-teman selalu update dengan informasi tentang pembangunan di Kota Singawang, tentang traveling, tentang vlog dan lain-lainnya di Kota Singawang. Terima kasih yang sudah mendukung channel YouTube Reja Singkawang. Reja doakan selalu semoga sukses dan sehat selalu dan selalu doa yang terbaik buat teman-teman. Sampai ketemu di konten selanjutnya. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.